Di DVG nos a saca un Epi-Info, esey ta un papel cu informacion specificamente pa e dunadonan di cuido. Akinan nos por pensa riba dokternan di cas, specialistanan, esunnan cu ta traha di SVB, Medwork, tur esenan a haya informacion clinico over di e situacion di Ebola. Y tambe nos a manda un Travel Info pa tur e agencianan di biahe y tambe aerolineanan y esunnan cu tin di haber cu entrada di salida cu turista cu nos ta papiando kinan di airport y tambe di apa pa informa nan over di e situacion y tambe pa cu recomendacionnan cu tin cu no tin niun restriccion pa cu biahamento di pa cu e virus di Ebola. Mañan nos ta bai duna dos presentashon, un na e gruponan, dus manera bisa kaba ku tin di aber ku entrada ku salida di pasahero ku ta e airport ku apa i tambe nos tin presentashon pa esunnan ku ta wòrdu yamá na promé pa promé, dus nos por pensa riba KPA, brandweer i ambulans. I tambe e di dos seshon ta bai wòrdu duná na e dunadónan di kuido. Nos por pensa akinan riba enfermeranan, dòk, president di e diferente organisashonnan di dòkter na Aruba pa djis informá nan òf kuminsá konsientisá nan over di e posibel entrada di e vírus di Ebola na Aruba. Mi ta pasa palabra pa señor. Tòg un pregunta, tin mas médiko e ya pasa nos konosé vírus último riba Pullman Tours bar krusero ta wòrdu tratá ku hopi koutela ku paña spesial. E ekipo ku a traha e dia ei, dus e tim ku a traha huntu ku Busco Rami ku a diferente A forma e timi kla ka prepará pa kualke kos ku por pasa ku nan mes por atendé ya ku nan a haña e promé eksperensia kaba di a pasa. Esei e plan ei tei e ta eksistí pasobra e plan ei a wòrdu trahá temporada di e pandemic flu ku ta konosí komo e grip di porko. Si en kaso aparesé un kaso kinan e ora e plan ei ta wòrdu aktivá. I e intencion ta pa e plan ei wordo adapta pa e situacion di Ebola na Aruba. Pero tin un lugar specifico, su biaha sa cu mi ekiboca, usa e post caminda awe ambulance ta, segun mi, pa wanta hende den y controla nan. Tin un lugar caba, su biaha cu boso e post ambulance, pero tin un lugar cla destina caba pa cu henter asunto aki. Esey ta mañan door di presentacion nos ta bay haya contesta riba e preguntanan pasobra ta E stapnan ku tin ku wòrdu tuma awoki nan, pasobra ya nos ta den un fase preparatorio eigenlijk pa ku DVG, anto ya e diferente stakeholdernan mester bai hasi un inventarisashon di kiko nan tin in place pa asina apdatá e plan nashonal di Kon serio e influenza. virus ki ta kompará ku esun di di porko bia pasá? E ta mas fuerte ku nele òf ta den mesun kategoria? E virus kinan ta wòrdu Konsiderá komo mortal pasobra e ta mata 90% di e kasonan e por mata. Dus e ta, ablief? Di hende ku a yele. Di hende ku a haye, di mi, di dies hende ku a haye, nuebe por muri, òf nuebe ta muri, eigenlijk. Pero awor ku nan sifrasnan ta indiká ku ya ku ta un 54% ta wòrdu ataká i si òf ta muri eigenlijk. Pero e modo di transmishon ta diferente ku e influenza, pasobra influenza bo por haye via aire i ebola ta via kontakto direkto ku un persona ya infektá ku e vírus. Pero mas informashon Latifa por duna riba esei.